Bollywood lapen Hollywood a-movie along ilitum langdam le abangke haladak ke lapusonsi batai ko-an ma ka-shooting setame hadak ke batai ko-an ma kethidun setame reality ke jui-oi. Lapen lapusonsi monit apran ke itip le apran kedam nanglo le putangte alam abangke puthot itum ladak pirthe along lamthe nangsoidun bok belo. Nanghep ne jongsi, nangrik nanghep, nangphan karjang lo pen, nangphlung thekthe pulote, ne Tuliram Ronghang kali ko. Karbi Anglong angkangpi le putangte alangli dak herji ne mo pen nangpaklang atli peson aka. Setame non ilitum non kethekdun long, non sodakdak sulukduk apor ilitum kethekdun long abangke lason alamsi kaningje. আমাৰ মাটি যিটো তেওঁলোকৰ দখল কৰিব আহিছে, আমিও 1 ইঞ্চিও দিয়া নহ'ব। Therak amek ave lapen ke kaningje ta kehaije lapusonsi nelitum, lapusonsi BJP arat atum lapu-an la-an asong aphan kepon lapen ke laso asong aphan itum along lapusonsi Karbi atum asong lapusonsi BJP atum along nangchep-okdun. Kardom viewers, nanglitum kadokave sitame chini tahai po lapen ke arjulong tahai po Bollywood lapen Hollywood. Lapen ke nanglitum Bollywood lapen Hollywood a-movie ke langlong tahai po. Neli pi aphansi pudam le putangte lake Bollywood a-movie lapen Hollywood a-movie along lapen ke ilitum Karbi a-movie along lapusonsi haladak kacheteng chepathilot chepathilot an setame latum reality ke jui-oi. Setame neli pini kaningje dam abang ke lapuson helo je aphrangsi nangtum labangso clips langpon tha. Labangso clips along nangtum kethekpon long lake AI a-clips kali lapen ke labangso a-clips ke lake deepfake kali lapen labangso a-clips ke lake lapusonsi Bollywood lapen Hollywood along le kangpudun ta kali. Setame labangso a-clips ke lake original a-content lapen ke lake original a-clips. Neli pi aphansi pudamlo le putangte lake labangso clips ke nangtum kadokave sitame chinipo lapen ke arjulongpo. Je lapusonsi ilitum Meghalaya lapen ke Karbi Anglong haladak border along lapusonsi kesung kepo alam. Labangso alengpu aphan nangtum langpon tha. Labangso alengpu lake alangli lapusonsi apran dam nanglo lake Karbi atum ajoine pen. Alangli lapuson helo je Karbi Anglong kacheraidun ajoine pensi alangliphan lapusonsi apran padamjuilo lake Meghalaya asong atum. Lasi pini ilitum chelangdamlo le putangte konatlo kechokche lapen komat atumlo kechokche le putangte lake ilitum aphan nangkachari lapen ke nangkachahor atumsi kechokche. Neli jongdamji lake politicians atum aphan. Athe alanglitum ilitum aphan menang anarni pen nangkechak lapen ke menang anarni pen lapusonsi klempo lapen ke klempo, klempo, klempo. Alam abang ke lapuson helo je kedamtang asengkan ahut setame itum aphan nangchaklo lapen ke ilitum aphan nangpupiklo lapen ke alanglitum nangchakpiklo. Je lapusonsi Tuliram Ronghang kaningje setame nangtum labangso clips setame langpon tha. গতিকে আমাৰ মাটি যিটো তেওঁলোকৰ দখল কৰিব আহিছে, আমিও 1 ইঞ্চিও দিয়া নহ'ব আৰু দিয়া নহয় আৰু নিদিব আৰু ভৱিষ্যতে নিদিব। Batai batai lapen ke aphong aphong labangso alam kaningje. Je lapusonsi alangli kaningje abang ke Karbi Anglong along le madu aphan setame lapusonsi inchi isi anta pi un-e, mate inch, 1 inch anta me latum pi un-e pusi chechakbom lapen ke ningjebom. Setame ilitum langdamlo le putangte ladak pen chiniji je non apor ke ilitum Bollywood a-movie lapen Hollywood a-movie alam kali. Setame non abang ke reality alam. Bollywood lapen Hollywood a-movie along ilitum langdamlo le putangte haladak ke lapusonsi batai ko-an ma ka-shooting setame hadak ke batai ko-an ma kethidun setame reality ke jui-oi. Setame lapusonsi reality along jongsi ilitum original a-clips pen langdam le putangte, labangso clips pen langdam le putangte ilitum kadokave setame chiniji. Ladak ke lake AI a-clips kali lapen ke Bollywood, Hollywood a-movie along kali. Lapen ke labangso clips ke lake film a-clips kali. Bonta labangso clips ke lake original a-clips. Athe neli pi aphansi pudamlo le putangte lake monit akai ke iphong le thilote lapusonsi ilitum reality ke nangjui poi pelo. Lapen lapusonsi monit apran ke itip le apran kedam nanglo le putangte alam abang ke puthot itum ladak pirthe along lamthe nangsoidun bok pelo. Lasi pini ilitum kachinidam nangji abang ke lapuson helo je haladak Meghalaya lapen ke Karbi Anglong borders along lapusonsi CEM Tuliram Ronghang amethang matame lapusonsi chakveklo lapen ke kai setame ningjekonglo je lapusonsi Karbi Anglong alongle lake inchi isi ta pi un-e lapen inchi isi ta pi un-e lapen inchi isi ta pi un-e. Lapen alangli kaningjekong kopilo, nanglitum labangso clips nangthan. Non Tuliram Ronghang thanlo de, nang heno sala. Manipur pen kelang amri. Nang ik, nang pesa ne pide. Na pian se kan number ke na. Chok chepaking nang, nang challenge si. Kali, kali. Itum ke original Karbi. Nang ke Manipur pen kevang Karbi. Theng nam nam dei sala. Kontak lo nang ko kala challenge. Nang lason challenge si dei. Nang J I Kathar aphan respect. J I Kathar aphan respect sita. Chechok ke aphan respect pe, nepo aphan respect pe. Nangtum chinilo don atum. Alam abang ke Karbi Anglong arat aphan lo pute dak herji. Sitame ilitum labangso clips pen ako langponthu sinang. গতিকে আমাৰ মাটি যিটো তেওঁলোকৰ দখল কৰিব আহিছে, আমিও 1 ইঞ্চিও দিয়া নহ'ব আৰু দিয়া নহয় আৰু নিদিব আৰু ভৱিষ্যতে নিদিব। Alam abang ke labangso clips pen neli kopisi nangpangbar damle putangte alangli ladak kaningje abang ke lapuson helo je Karbi Anglong angkangpi le putangte alangli dak herji ne mo pen nangpaklang a-clips ason aka. Sitame non ilitum non kethekdun long, non sodak dak suluk duk apor ahut ilitum kethekdun long abang ke lason alam si kaningje. Je lapuson helo je neli inchi seta pi un-e lapen ke Karbi Anglong along abang ke neli inchi seta pi un-e, inchi seta ne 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 pi un-e. Ne CM ke pini ave tai, penap to tai. De nanghem ne vangji, nanghem ne jongsi. Nangri, nanghem, nangphan Karbi Anglong pen nangphrung thekthe pulote, ne Tuliram Ronghang kali ko nang. Karbi Anglong arat aphan la-an ase kethe kethe abang kachechek le putangte kopi apotsi kaphere julo Meghalaya asor aphan. Alangli ke arpu kethenei abang o ilitum Karbi Anglong along ke. Sitame pini ilitum Karbi aphan le putangte nangphu vok vok lapen ke nangchohai unver amat. Ne CM ke pini ave tai, penap to tai. De nanghem ne vangji, nanghem ne jongsi. Nangri, nanghem, nangphan Karbi Anglong pen nangphrung thekthe pulote, ne Tuliram Ronghang kali ko nang. Tame ilitum langdamlo le putangte labangso nangkangchek lapen labangso nangketam ke kopi ajoine lo itum aphan nangketam, lapen kopi ajoine si ilitum aphan nangtam rere lapen ke nangther rere lapen nangnam rere. Amat abang ke lapuson helo je kenam alam neli kaningje dam abang ke lapuson helo je elections campaign kedamji aphan latum lapuson si mass joining kepa-et. Bharat Mata Ki! Bharat Mata Ki! Oso osa aphan ladak Nilip ahavar along so kepa-en lap. Lapuson si mapla mate poho arvak lap. Lata Karbi mapla lapen Karbi poho kali. Bonta lake alangtum BJP apoho si karvak. Therak amek ave lapen ke kaningje ta kehai je lapuson si nelitum, lapuson si BJP arat atum lapu-an la-an asong aphan kepon lapen ke laso asong aphan itum along lapuson si Karbi atum asong lapuson si BJP atum along nangchepokdun. Kopusi kaningje hai ma, hala oso non kacharli apor lang, seta oso aphan anta latum o-e. Non alangtum kacharli apor, lapuson si education mate lapuson si lo kacharli a MAC mate a EM Richard Tokbi ta haladak chetongdun. Haladak chetongdun setlo non ilitum kechinidam nangji abang ke lapuson helo je. Haladak educational a EM ta dolo, mate education a EM ta dolo. Sitame education a EM do set seta alangli ta lapuson a level si mandetlo je lowest level, mate kangdai nai level si mandetlo. Pi apot ma le putangte osomar atum aphan aning keparong pon nangji abang si non apor ke osomar atum aphan ta lapuson si political anatthu mate politicians kepamanji aphan si alangli aning kehang. Lapuson pulote ilitum kopuson lo. Lapen apar ta neli kaningje abang ke lapuson helo je hala oso aphan, lapu-an seta kebi oso aphan le kopuson si BJP apoho lapen BJP apotuk chek. Alam abang ke neli kopisi kaningje le putangte labangso alam ke lake Koilamati along lapuson si, mate Koilamati a area arong along lapuson si BJP mass joining apoho. Halabangso ateng pen le ilitum langdamlo le putangte kopuson a level pensi alangtum kematha ma lapen kopuson akangdai level pensi ilitum aphan nangkepalu ma. La chininon don atum. Alam abang ke lapuson helo je oso la alangliphan kitab buhi ason le pi asonte lapen ke dot pen ason le pi asonte mesenji, lata neli thang alangtum aphan reaction pipe. Sitame non apor ke ilitum theklonglo je oso aphan sitame BJP apoho si karvak si alangliphan BJP a mass joining along si nangkejoindun pusi alangtum kacheparu kai. Non ilitum langdamlo, laso oso non bihek lang, mo thelo le putangte kopi tong nangchemanji ne, doctors ta haiji, lapen ke lapuson si engineers ta haiji, lapen ke lapuson si aning kehang abang ke lapuson si IAS, IPS ta hai mane, lapen apar tame lapuson si alangli lapuson si aporiar aphan kachelang pen lapuson si aman chepaduklong ta hai mane. Sitame non apor ilitum ketheklong abang ke lapuson helo je BJP atum lapu-an akangdai kemathalo lapen lapu-an akangdai kemathalo, oso osa aphan sitame mass joining pipon lap lapen kepon lap. Labangso oso lake voters ID le kedolang arta ta kali, 18 years ta complete lang arta. Sitame alanglitum kematha abang ke lapuson helo je. Non ilitum kachini dam nangji abang ke lapuson helo je, alanglitum kematha abang ke oso osang ta nangdun pusi alanglitum keponji lapen ke kaningjeji aphansi alanglitum a-chance kiri. Sitame nangtum chinilo. Non ilitum langdamsi nang neli lata pupe oso aphan jongsi arta king a-oso aphan jongsi pon iklo te lata neli thang pudamte. Athe apai lapen apo along jongsi charvidun kri a-oso aphan le pudamte neli thangta pupe. Sitame non abang ke lake school life, school kedun nangji apor ahut a-oso mar aphansi non abang ke BJP atum keparlo po. Lasi ilitum langsinang. Je lapusonsi mass joining along pudamte alangli chechek set, chechek set lam ningjeji. Sitame ilitum Karbi Anglong aphan lapusonsi nangkacheraiji lapen ke nangkachi-defense ji aphan le pudamte alangli lam kaningje. Ilitum non het jong lake soluk luk sodak dak la-an ahir kangtang alam sitame alangli kaningje abang ke lapuson helo je. আমিও 1 ইঞ্চিও দিয়া নহ'ব আৰু দিয়া নহয় আৰু নিদিব আৰু ভৱিষ্যতে নিদিব। Mane 1 inchi ta ne pi un-e lapen ke ne pipe. Non ke 1 inchi kipiji alam kali. Nanglitum chingvai nangji lapen ke chingsai nang-etji apot. Alam abang ke lapuson helo je neli nangkarjuji BJP workers atum aphan lapen ke BJP IT cell atum aphan. Neli ingsamjin pensi nangarjulo lapen ke ingsamjin pensi nanglitum aphan isi a-questions lake important a-questions neli nangarjulo. Nanglitum BJP IT cell atum, jongsi nanglitum along lapusonsi mass joining dolo lapen ke lapusonsi Tuliram Ronghang itum a-CEM jongsi alangli lapusonsi laptop pen lapusonsi alangli bene a-press meeting dolo le pudamte mate press conference dolo le pudamte BJP a-workers atum mate BJP IT cell atum kopilo kachetnangji mate nanglitum kopilo kachetnangji. Alam abang ke langtha langtha lake ilitum a-CEM lo, alangli lapusonsi Himanta Biswa Sarma pen lapusonsi meeting dobom. Langtha langtha lapusonsi itum a-CEM Tuliram Ronghang lapusonsi Himanta Biswa Sarma pen lam kaningje lapen ke alanglitum lapusonsi kachingpon a-sense kachepaklang lapusonsi social media along post. Sitame non ilitum kethekdam longle abang ke lapuson helo je ilitum kethekdam longle alamsi neli kaningje. BJP IT cell atum ke-post pe alamsi neli kaningje. Alam abang ke alangtum ke-post ahe abang ke lapuson helo je Karbi atum jongsi soluk sodak lapen ke areng ahu solo le pudamte halatum dojoiji lapen ke halatum nahok a-social media lapen ke nahok a-social media influencers atum ta halatum post pe lapen ke update de. Pi apotlo le pudamte Karbi atum areng eso kepasobom na ilitum sodundedet lapusonlo choklo pusi alangtum chematha. Lasi pini neli kadokave Karbi Anglong arat aphan kachiningri abang ke lapuson helo je BJP jongsi ilitum Karbi Anglong arat aphan nangcharibomlang lapen ke nangkahonbomlang le pudamte ilitum ereng sodunpikji lapen ke epran dampikji lapen ke ilitum epran chot kali ehem erit anta mo aphi do thai vitetji. Alam abang ke neli nangtum aphan clearly a-concept nangpachiniponji abang ke lapuson helo je non het jong lapusonsi inut akorte River Timung alangli apran kedam, alangli apran kedam lapuson helo je ilitum chijinso meme lapen ilitum isi langdamlo le pudamte chetherak ta chetherak meme. Athe ili emang kali, ebang reng-et ako lapen ke chidit ate sodak lapen ke itum asapso amek dokok te sodak pu kachechini lapen ke itum reng-ak aksi ilitum aphan lapusonsi chomang aso atum lapusonsi River Timung aphan pithilo. Lapen halabangso kepathi dawai kipi ta kapathi ta kali lapen pathi joi akapathi ta kali. Bonta me halaphan aduk ta dopik akapathi. Lapen anchot ta kalilang halaphan lapusonsi nokpak pen ta thulut lapen ke chir pen ne pine lapen kaibong pen ne pine toklut datlang. Sitame ilitum Karbi Anglong a-CEM kopilo kaningje ke ne inchi sita pi un-e lapen ke ne hala kithi du, kithilot abang aphan ining duklo pon be. La-an ilitum a-Karbi aphan Timung asangho aphan lapu-an kepathi ap aduk kepado lake ilitum Karbi atum aphan nanglanglo lapen ke ilitum Karbi atum aphan a-safety kave lapen a-defense kave ajoinesi alangli thi nangkok. Alam abang ke lapuson helo je alangli kopu-an kithi ma lake ilitum kadokave sitame chethan un-e. Bollywood a-movie ka-shooting kali lapen ke Hollywood a-movie ka-shooting kali. Lapen alangli lapusonsi ebar mate ephong kithilotlo. Seta lapusonsi ako chevangthulang pu ahormu kali lapen ke akai kali. Lapusonsi alangli River Timung alangli thilo. Setame alangli thidet pen ako chithurthusi alangli lapusonsi ilitum along ako mephun me-et pen lam ningje dun lapen ke ilitum Karbi along nangchesong dun. Puke jitiya jatijen arni setame ilitum theklong. Lasi pini ining duk lapen ke ining oila. Lapuson a-Karbi atum aphan lapuson ilitum BJP atum ingtang kring nei pu kachipu atum ilitum aphan nanglang pangve krang ke ning oipik lapen ke ning oilak hangja. Lasi pini ilitum kadokave setame labangso alam pen apot ilitum protest nangji lapen ke chesong nangji lapen ke lapusonsi give and take policy alam setame alangtum chingki chingvaipiklo, jem ke Karbi Anglong lapen Meghalaya border along lapusonsi give and take policy. Halabangso kachingki kachingvaiji aphan chingvaipiklo lapen kechak ta chakpiklo hadak arat atum aphan. Setame non pu arni an setame halatum aphan lapusonsi papeng ple lapen ke lapusonsi chakthip anta kali si non abangke penap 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 kithi. Lasi non apor abangke ilitum kadokave setame kachinidam nangji abangke lapuson helo je chesong nangji. Lapen lapuson kachesong nangji, lake ilitum remre pin an kachesong do nangji. Non abangke Karbi tangte Karbi pu alam kali. Bonta me non abangke Karbi avi si kili. Halabangso Karbi avi, halabangso Karbi avi kili pen apor ilitum ning kangthek nangji. Alam abang lapuson helo je hala apran kedamjui anchot ta kalilang. Areng ahu keso atum lapusonsi itum lakha un-eset lapen ke itum aphai hisap un-eset an ilitum areng ahu keso atum non labangso clips nangtum lang konta. Ervang ervang wa chumang tumi ap. To lang lang. 120, 80. Puang lang ha. 80. Chumang tumi ap. To, bang, ko muna. Labangso clips along lapuson areng ahu keso atum lo je, komane abang lapusonsi atehang along amek do phung tan lapen komane aphan lapusonsi aphang along sapder, komane aphan lapusonsi atehang along ekdom thengbang lapen ke aphu along chorbang lapen ke lapusonsi ilitum chethan masi un-elo. Dopiklo areng keso atum aphai thu ke lakha masi un-edet. Setame pini ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kopilo itum aphan nangkipu abangke langtha langtha pupo. Ilitum aphan nangpuji ke langtha langtha pini CEM Tuliram Ronghang lapusonsi West Karbi Anglong anatthu meeting ke-attend. Lapen anchot ta kali langtha langtha alangli lapusonsi Nilip ahavar along lapusonsi mass joining program isi hini kali bonta me oso osa atum aphan ta me ponlo. La anchot ta kali lang ako langtha langtha lapusonsi MAC Pobitro Rongpi setame alangli lapusonsi meeting along chetongdun pen lam ningjedun. Lapusonsi ilitum aphan nangchobai bom lapen lapusonsi ilitum aphan prekjam prekjam ilitum aphan kepangdainei lapen kangdainei kangdainei elevet pensi ilitum aphan nangvan bom lapen ke nangchari bom. Lasi pini neli nanglitum kadokave aphan setame kachiningri abangke lapuson helo je ilitum ladak Karbi Anglong along jongsi chepangtangthip nangji lapen ilitum dothip nangji pu tangte nangli lapen neli. Alam abangke lapuson helo, nangli Timung tahai, Kronjang tahai, Lijang tahai, Ejang tahai, Hanjang tahai. Ilitum Karbi kurpho atum ke Karbi ke lapu. Ilitum le chepangtangte pu tangte madu ta ilitum aphan ining nangkeparong ponji abang avelo. Lasi pini neli nanglitum aphan clearly mate neli klardak pen kethan lapen kedang pachini abangke lapuson helo je ilitum Karbi atum chepangtang ra ilitum methang adet kachiraikom thekji aphan lapen ke methang alongri kachiraikom thekji aphan lapu tangte neli nanglitum aphan directly pini neli pherere pin lapen ke nanglitum aphan kadokave aphan setame labangso alam nangjai plumlo, lake tribals aso atum aphan itum vote pivek nangji. Lapen halabangso a-vote jongsi ilitum pilo lapu tangte ilitum lake kehai Karbi kehai pu ajakong dopo. Neli amen sungselo la la tahai. Setame nanglitum chinilo Karbi Anglong along tribals lapusonsi kachesong a-party kolosi kangtangkring ma nanglitum ta chinilo. Alam abangke lapuson helo je pini neli nanglitum aphan clearly nangthanji abangke ilitum chesongthip nangji lapen labangso alam abangke ilitum tengne nang. Jo langtha, jo langtha, rat jo. Dapat dasar kan ke jo Meghalaya blong lo jo. Jo, jo, jo. Hapu me Meghalaya police atum jo abe jo. Assam police atum ke. Assam police atum langtha. Tunji lilate jo langtha. Ladak setum pleng anak jo langtha. Jo, jo langtha. Jo langtha jo. Jo, kira pin je aphan inut ta be jo. Kadokave aphan setame dome thangme kurvangthu, kardom.